êpul krŭ Dega, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang riêl lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu, jŏng rŏng rŏng la. Mông anei kâo bni kơ bi bang mĭt wa, ană čar kmar ƀing ala anei, ƀing ih mâo asăp lăng, asăp kmei mđung blŭ, kiăng ruă ruê, klei bhing, rĭm rĭm mông. Črei niu, hŏng klei anei. Anăn Dega News anei lĕ, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă leh thâo pơhiăp kơ klei hdĭp. Kơ klei rĭm rĭm mông. Yua anăn ta hdĭp lăn ala mâo mơ̆ng mĭt wa. Đa đa lĕ pơmĭn klei hdĭp, bang yua kơ amĭ, bang yua kơ ama. Đa bang kơ ơi khua. Anăn tơlơi anăn yơh. Tơlơi anei yua ta kăp thâo knŏng klă phŭn kơ hŭng ñu, leh dơ̆ng hŏng klei hdĭp kơ ama. Anăn tơlơi anei lĕ mei mâo pơdah đĭ rĭm rĭm mông, kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang ta, ană čar kmar ta hdĭp lăn ala anei, brei ta ƀuh klă. Leh thâo pơhiăp, leh bi bang bruă kơ ta ngă. Ñu čmôt leh tui tơbiă ñu yua anăn ta pô. Anăn lu mnuih ƀơi ala anei, kăp thâo knŏng ôh. Đa lĕ yua kơ Mi, đa lĕ yua kơ Prăng. Đa lĕ kơ Trung Quốc, đa lu mta ta hĕ tôh yua. Săm bi bang klei anei bi msĕ anăn mơh. Anăn tơlơi hlâo hlâo kâo kiăng kčưm ñu hŏng klei ruă ruê. Blung hlâo kâo bni diih, ayŏng adei. Mĭt wa khŏm đuôn, tar ƀar mnuih, ƀơi ala anei, ƀing ih mâo lăng, asăp kmei mđung blŭ anei, Dega News. Anăn mâo lu mơh ayŏng adei ta mâo bình luận mơ̆ng trang kmei lĕ, ruê hiưm pă yua, ih ƀu đĭ, kah Jrai News Free lĕ. Anăn tơlơi anei kâo kiăng tă kơ ih, ih dlăng klei kah Dega News anei. Jrai News Free kâo amâo đĭ đơi ôh, yua hgĕt lĕ, yua kơ anăn đóng thuế ñu, tơlơi Jrai lĕ anăn tuh jia lu đơi ayŏng adei ah. Ih lăng hlăm sa blan mei đóng thuế kơ tơgah, tơlơi, kiă tui hlei, ta mâo mơh. Ñu mă lĕ 65 đô hlăm sa blan. Pơ ih đĭ hlăm video ih ƀuh mâo ôh anăn lu ñu lĕ 100 đô. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ 80 đô, pơ ih đóng thuế ih ñu anăn kơ ta mâo dơ̆ng. Pơ prăk, tơlơi wifi ih, prăk điện ih, či ta mâo. Yua anăn mông anăn tơlơi anăn kah anăn kâo pčưh hĕ, anăn kâo đĭ kah tơlơi bhing brô anei, kah Dega News anei. Hlâo dih lĕ kah hă, Jrai News. Jrai News Free hlâo dih. Anăn kiăng lĕ bi Jrai News Free anăn kâo pčưh kơ anăn anei. Mâo trục trặc mâo kơ anăn cộng sản ñu tlưh hĕ. Leh dơ̆ng mei hơnei lĕ mei đĭ kah Jrai News Free. Anei Jrai News Free anei kâo pčưh mơh. Mei mâo kăn abih lĕ mơh kơ dih kơ đĭ lĕ mơh. Kăn mei brei ñu điều chỉnh ñu trŭn klei, klei nua dơ̆ng. Anăn mei đĭ kơ anăn mơh, arăng lĕ anei mơh, mei dôk đĭ bruă anei lĕ, kah Dega News. Yua anăn tơlơi anei mei kiăng đŭng đĭ, mei hŏk ăt bi bang mĭt wa, ƀing ih mâo dlăng asăp mei mđung blŭ anei. Blung hlâo hŏng klei mthưr kơ ană ƀuôn sang, kơ ană čar kmar ta pô ƀuh, kơ bruă ngă, leh dơ̆ng hŏng klei bhing, leh bi bang tŭm klŭm ƀơi ala anei. Yua anăn hŏng ară anei, arăng yua hŏng anei ƀơi ala anei kơt ih ƀuh. Arăng lợi dụng, arăng plŏm bla ta lu mă. Mơ̆ arăng lĕ tơlơi đăo mtam lu mtam tơlơi đăo. Arăng yua tơlơi đăo mơh ară anei. Nao kơ lu ƀuh prăk đĭ. Leh arăng nao hŏng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ană mnuih. Lu mơh nao tơlơi keh kăl. Knŏng Yuăn pia lợi dụng. Tôn giáo ñu lợi dụng mơh, nhân quyền ñu lợi dụng mơh. Yua hiưm pă ta thâo leh kơ ñu lợi dụng ñu, mplư mă, ñu mkơr mă. Ta rơbat hiưm pă, ta rơbat leh bi bang bruă, ta nao hŏng tơlơi tŏng ten, tơlơi sĭt nik. Mrô sa, tơlơi đăo, ta anăm dlăng tơ arăng. Mrô dua, hŏng bruă kđi čar, ta kăn dlăng Mi, ta kăn dlăng Trung Quốc, kăn dlăng Prăng lei. Yua kơ kâo kiăng ptă tơ anăn, kâo ptă tơ anăn lĕ bi bang ta lăng kơ ta pô. Ta thâo lăn ala sang anôk, lăn ala ta pô. Ta anăm pơdah lĕ kơ kâo. Ta anăm pơdah sang ta. Yua anăn mnuih ƀơi ala anei lu mnuih tŭ tuăl. Yua kơ kâo lĕ, đa lĕ dôk huĭ. Đa huĭ kơ djiê đa. Đa 70 thŭn lĕ 80 thŭn huĭ kơ djiê dơ̆ng mơh. Hiưm pă lĕ, ta hdĭp lăn ala anei. Đa ƀu khĭn pơdah prŏ. Đa lĕ čiăng čê kâo tha, đa kâo kiêng ngă hiam mơh ƀĕ kâo. Ƀuh Yuăn, mŭt hĭ kơ dôk kơ Yuăn yơh. Ƀuh arăng rê nao ngă hiam anei dih ƀu kiăng pơdah bruă ngă ôh. Ƀu khĭn ruă ruê arăng kčăm piêng ană ƀuôn sang. Ƀu khĭn ruă ruê hŏng klei đăo lĕ mơh. Ƀuh pai ñu mâo pai, ƀuh hŏt ñu mâo hŏt čiăng čê hdĭp anei. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng čŭt čhur dơ̆ng tơ̆ng pô mơh. Hlei mă bruă knŭk kna Yuăn mtam lĕ hiưm pă. Ƀing mâo pran jua, ƀing tui hđeh, mtam. Čiăng čê anei ƀơ̆ng mă prăk ñŭm, ƀơ̆ng ngă mă sang, plei mă deh. Đa ĕp mă bnei hiam ih đa. Ƀu kiăng hluh kơ ană ƀuôn sang ih lăng ayŏng adei ta đa. Thâo mă hluh kơ ñu pô. Ană biă ñu pô hơnei nao ngă bruă Đồng Nai. Nao ngă bruă Arab Saudi. Ih ƀuh yơh. Lăn ala ñu pih. Mâo mdê ñu djel. Hiưm pă ñu nao pơ să tŏk yang ñŭm kphê. Plư dra dih, plư dra anei. Pơ phŭn kha mni pnăp pañ nao. Ăt lĕ pă, ya. Knŏng djuai plei pla ta. Anăn tơlơi anei mơi kăm thâo pih păng bruă. Mơi kiăng ih mâo pran jua. Ha pran jua. Tơlơi đăo ta dŏng kiăng ta dŏng. Bruă kđi čar dŏng kiăng ta dŏng. Năm lĕ asa tơlơi đăo đĭ kâo ƀu kiăng kâo anei đăo, đăo đĭ kâo anei. Đăo, đăo Aê Diê đuč. Bruă kđi čar ai ñu ƀu djŏ ih soh. Tơlơi đăo hăng bruă kđi čar ñu jing sa đuč. Yuăn pia pơhiăp Yuăn ñu yua chính trị. Vì tôn giáo ñu đi đôi. Tơdah ih lĕ sa tôn giáo đuč, anăn ih ƀu kiăng ngă chính trị anăn kơt ih sa ƀơ̆ng. Tơlơi đăo ih mâo mơh. Anei lu ayŏng adei ta. Ñu lĕ ih ruă ruê kơ ƀu djŏ ôh, miêt ñu, wa ñu ƀu lư ah ñu lĕ. Anăn ñu lĕ. Pơ ta anei đăo yua arăng mă lăn ala. Pơ Mi đăo arăng mă lăn ala. Sa. Dua dơ̆ng. Ta anei yua arăng mă, tơlơi arăng kơ juă tơlơi đăo tơlơi keh kal. Pơ Mi anei hlei ñu ngă ñu leh khua anei. Ñu mâo tơlơi kiăng. Anăn yơh, ta tơwăl ƀơ đei. Aê Diê ñu pơjing dŭm tơpul mnuih. Brei ih thâo. Kyâo tâo dŭm ta. Anăn. Arăng ruăč hdăm. Ñu mâo čĭ dăm kŏ, dăm čŭ, dăm kñĭ, ñu khŏm mâo tơpul ñu mơh. Pơ ta hiưm pă lĕ, ta ƀu kiăng tơpul ta nao dôk tơpul Yuăn anei. Ih ană Yuăn hă, kiăng mŭt tơpul Yuăn hă. Mi gơ̆, bruă tơpul Mi gơ̆. Pôh lăn kâo mâo ruă ruê brei ih thâo. Aê Diê ñu jing sa đuč. Samơ̆ mnuih hdĭp ñu khŏm mâo lu tơpul ñu. Čĭm ñu mâo ruh, anei yơh, hdăm ñu mâo măng. Yua mă hdăm ñu dôk hdăm ruh čĭm. Mâo mơh. Mjia ñu dôk ană jrang. Jruah ñu dôk ană rmô mâo mơh. Rmô gơ̆, dăng rmô, kbao gơ̆, dăng kbao gơ̆. Ñu ƀu thâo dôk lŏk pŏk ôh, ƀu thâo pĭt ôh ayŏng adei. Mnuih ană plei pla kah. Yua anăn arăng mâo tơpul. Kyâo ptâo yơh, ta lĕ. Mâo kyâo čĭk, kyâo răng. Anei yơh, kyâo juăr lu, mta kyâo mơh. Ƀu djŏ ta đăo yua kơ arăng ôh, pih păng Aê Diê ñu brei leh kơ ta. Ta ƀu ngă, ta ƀu rơkâo ôh. Ta lĕ ƀuh čiăng čê kâo dôk mă kơ Yuăn wĕ kâo anei. Yuăn ñu bruă Yuăn ñu. Ih ƀuh mơh Yuăn. Yuăn ñu phara hŏng ană čri pê ta. Klĭ kliăng msĕ mơh, klei hiăp. Ñu phara. Đa lĕ mâo yua ñu anăn, mâo čŭ, mnuih čŭ, mnuih kŏ anei. Mnuih ta yơh, mâo mnuih kŏ, mâo mnuih čŭ, mâo mnuih mriah, mâo mnuih. Yua anăn ta lĕ kiăng pơknar hŏng arăng anăn ƀu pih păng. Aê Diê ñu hrih jing soh, ta thâo. Ta khŏm mâo krăn, thâo knŏng kơ ta. Đŭt či deh yơh. Ană mnuih ta hrih jing kơ mâo ƀĭn sô̆ kơ mĭn. Kơ ta hiưm pă ta mâo sô̆ ta. Leh anăn hdĭp ta ƀing Yuăn. Nao pơ Mi nao ngă hĕ Mi dơ̆ng ta. Hơnei kơ mâo ayŏng adei plei pla ta dôk pơ Mi kiăng lui hĕ knŏng črê ta. Tui hĕ knŏng Mi dơ̆ng. Ngă hĕ knŏng đah kơi dơ̆ng. Kŭm ta mnuih Mi hă, ta kiăng tui Mi hă. Bruă Mi kơ knŏng kiăng ta mă. Bruă gơ̆, anăn gơ̆. Pơ ta, ta knŏng ta, ta mâo wăt. Yuăn yua phong tục tập quán. Klei bhiăn ta pô, ơi yă ta pô, ta khŏm mâo knŏng ta pô, mâo lăn čar ta pô. Klei bhiăn anei yơh yua, kơ pih păng. Yua kơt arăng tưm yua anăn kho bảo tàng anăn. Kơt arăng kiăng. Kho bảo tàng anăn tlei lĕ, ta lĕ. Anih arăng lui dram gơnam anei. Ơi yă anăn, ta kiăng thâo lĕ tlei bhiăn ta. Ơi yă ta kơt ñu tưm, ih thâo ơi yă ta tưm anei. Ƀing čing čeh ta, tlei bhiăn ta. Ƀuh yơh, arăng tưm ta kiăng arăng thâo. Čeh tôk ta anei, čeh tang ta anei. Čing rŭng ring, djăp čing, djăp lŏ čing. Djăp mta čing yơh. Hkă, tnăp anei yơh, troi. Tlei bhiăn anei čri pê ta anei. Pơ ta kiăng lui hĭn pih anăn anăn. Či ƀai phong tục ta, či ƀai tập quán ta. Ih ƀuh anei kơ tui kah krĭng mei, krĭng kơ pơkŏn kơ ƀu thâo riêng krĭng Gia Lai lĕ, arăng hiu blei ñu yua anăn, miu anăn, trah kyâo anăn. Sô anăn, arăng dŏng pơ pơsat, đa ngă rup kra, đa ngă rup mnuih. Pă kah krĭng mei arăng hiu blei. Anăn, 96, 97 anăn. Arăng hiu blei lăm hơbĕ anăn 100 hlâo anăn, hơnei anăn 1 triệu anei. Prăk hlâo anăn, hơnei 1 triệu yơh. Anăn sô mơh ñu blei, anăn brâo kăn blei. Kơt ñu blei anăn, ñu blei anăn lĕ ñu kiăng pia kơ lĕ bảo tàng ñu dih. Ñu lĕ ñu anăn, ñu lĕ phong tục ñu. Ƀing Yuăn ñu lĕ ñu brei anăn. Leh hkă tơ ih ñu blei mơh. Kiêt êa pčah ih ñu blei mơh. Čing hluh ih ñu blei mơh. Ih ƀuh yơh. Ñu blei kơt, ñu ƀu djŏ ñu blei ñu ngă kơt, ñu blei yuôm anăn lĕ ñu tưm kho bảo tàng ñu dih. Ñu pơdah ƀai thế giới ñu anei ƀuh yơh, phong tục tập quán Việt Nam mei anei. Ƀu ƀing ñu pĭn hmâo phong tục anăn ñu. Ñu ơi yă ñu phŭn pô ñu lĕ, ñu jing anei tơgrei. Ih ƀuh mâo tlei adoh anăn lĕ, hiưm pă. Mâo hơtŭ sar ñu lĕ. 50 đĭ kčư̆, 50 trŭn mơ̆ng êa. Ñu thâo mboh ñu pčeh Yuăn. Ta ƀu thâo mboh ôh. Ta ơi yă ta mnuih, mĭt wa. Anăn mơ̆ng hơnei lah ƀing ñu hơnei ñu gŏm ta, pih păng bruă ñu kiăng klĭm hĭ pih phong tục tập quán ta. Ta mă mâo phong tục tập quán anei kah, ta tui kiăng kơ bruă lăn čar ta pô. Čar ta pô, phŭn akha ta pô. Tơdah ta ƀuh, ta lui hĭ phong tục, tlei bhiăn ta anei lĕ. Ta ƀu tui mâo đi čar, mâo lăn čar. Yua kơ lĕ, arăng mă bruă arăng mâo phŭn akha. Yua anăn mĭt wa, anăn tlei anei ta tam năm tual ôh. Mrô anei kâo pih păng kâo bơni, tơ ih mâo tui duah tơ tơña tơ kâo mâo lĕ anei. Ta lĕ bruă ta, ta lĕ kiăng mâo phŭn mâo akha ta. Čĭm ñu mâo hruh mnuih, ta lĕ hdăm ñu mâo măng. Mnuih ñu mâo tơpul, mâo knŏng djuai ñu. Ta ƀu djŏ ta dôk hŏng Mi ta tui hĕ Mi. Dôk hŏng Yuăn ta tui hĕ Yuăn. Yua dah ta ƀu thâo tui ôh. Ta lĕ kơ kliăng dah ktăk ta, na čri pê ta pô mơh. Čring črê đe phna ñu sa đuč. Pơ ƀing Yuăn, Yuăn ñu pha Yuăn, ñu mă tơ knŏng, ih ƀuh yơh. Knŏng ama, Mi ñu mă knŏng ama, ñu kiă tơ kơ yen ñu lĕ. Mă drah, kiă tơ drah. Anăn mông anei kâo pčih tŭm anăn ayŏng adei. Mơ̆ng mnĭt mông kâo ruă wê lu lŏ dơ̆ng hăng klei phung brâo Dega News, kâo brei anak ƀuôn sang ta krăp dlăng rĭm mnĭt mông. Hơgĕt mei hiăp ka ƀu djŏ ôh kâo pap mñê, ih lĕ, ih iâu lĕ thêm drei kơ klei hiăp mei. Brei mâo mâo pran jua rĭm rĭm mông. Dah đĭ, leh dơ̆ng ih đăng ký, leh dơ̆ng subscribe lu, kơ anak ƀuôn sang ta ƀar mnuih anei thâo. Mông anei ti ta ƀar anih, bye bye. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Dega.